La primera ya. Ye pa otru llau. Fue quinto el año pasado, quinto en la categoría junior. Rubén Riva de la escudería Aveiga. Salida para él. No, ahí no. Se ta colao, Adrián. Ah.